sin excepción alguno, recibe como símbolo de los sonidos, recibe la corona y lo que es la banda de la reina de los sonidos. A ver, Susi, que nos haga el honor de coronar a lo que es Alexa La Peque Navarrete como la reina de los sonidos, oficialmente la reina de los sonidos 2009. A ver, fuerte ese aplauso que se escucha, hombre. Mi barrio sonidero ya tiene reina. Y échale. Además, mira, te certificamos, Alex, te certificamos que por ahí. A ver esa foto, a ver ese video, a ver ese video. Esta corona representa la unión y las fuerzas de los sonidos aquí en el condado de San Diego, California. Y es un honor, Alex, que recibas y aceptes este reconocimiento a nombre de los sonidos de San Diego, California. Y claro que sí, mira, te otorgamos también un certificado pequeño presente, el cual acredita como una de las primeras reinas sonideras aquí en San Diego, California. Dice, otorga el reconocimiento y certifica a Alexa La Peque Navarrete como la reina sonidera 2009, diciembre 13 de 2009, San Diego, California, cuarta peregrinación sonidera. Bueno, pues antes que nada, Alex, no sé si quieres dirigir unas palabras a toda la gente presente hoy, si nos haces el honor de dirigir algunas palabras y más que nada también a los sonidos que dan el apoyo a este evento. Y también por ahí va a ser entrega de algunos reconocimientos, ¿verdad? Pensé que yo me había callado. Muchísimas gracias de veras por esta invitación. Me siento muy contenta. Me encantó estar aquí, de veras es la primera vez que me invitan. Y bueno, pues muy contenta de estar en esta cuarta peregrinación 2009. Muchísimas gracias a todos los muchachos, a todos los sonidos. De verdad que es un ambiente bien bonito, un ambiente bien cálido. Y es para mí un honor estar aquí. Espero que no sea la última vez que me invitan por acá, porque la verdad que me gustó mucho. Bueno, pues un saludo a todos, que son bien bailadores, qué bárbaro, la verdad que me impresionaron. Muchísimas gracias, ay Dios, a todos los muchachos del sonido fariseo, al sonido ilusión, sonido brujos, al sonido disco, móvil, Richard, ay, ya se me cayó. También muchísimas gracias al sonido San Pancho, Super Chemo y Estereoquimba. Y bueno, pues les hacemos entrega, ¿no?, de los reconocimientos a todos los muchachones que estuvieron aquí tocando y poniendo a bailar a todo el mundo. Ah, claro, un saludote para todos los muchachos de www.mibarriosonidero.com para que nos estén escuchando y manden sus saludos también ahorita. Para que aquí, si tienen preguntas, quieren mandar saludos, aquí nos mandan a la página.